Hanjang langsu lang tengarong lang kanglum. Karbi Anglong Autonomous Council kilig apan BJP awam kachingtin. Sonapur Badargog along nikep Karbi jutang asike kipadopon. Kardom nili Karbi birta thanbang sami durmi bepi. Nonarchikta birtang tonpen. Karbi Anglong Autonomous Council IEM Jivan Chandra Pathak Handloom Textile Board amai phi kadam terangpi lapan ari sangho tum jangmi hiniar ni hanjang langso lang tengarong lang kanglum adim an humri damrenti. Non malom bong tu kang tu thak arwege janga jok bogasan subdivision hanjang langso langteng arong lang abirda longpon arwege jang alang langteng arong kachilenga towar lapen biri bitung arlo anta lang to sailo langkang lum arong Karbi Anglong Autonomous Council EM Jivan Chandra Pathak lapen ari sangwa tum humri dampen langkang lumpen kana hok do awya puthak langchari damlo Horchanpi alang roy langkithia joksi langteng ahawar penang an arong lang inglum lo pusinili tuma pherangke ladak birta nangpali Karbi Anglong kaprek a constituency along Karbi Anglong Autonomous Council kilig apan kachistik chedang ponason si langpher constituency along ta BJP aro amayatum awam chingtin pontanglo Karbi Anglong Autonomous Council kilig apan langpher constituency along ta kilig among ve jap pontanglo kilik among way along pachiton dunpen jangmi hini arni 11 langpher constituency BJP election management committee sengpon tanglo difu LAC IMLA sumronghang BJP dunmeipu dhonsing teron kongchunbang ajit de difu LA langchari bang jatin saikia Karbi Anglong Autonomous Council deputy chairman kangjang terang lapen PWD ameipu ramsing timungatum Kachitong amai along si BJP election management committee sengponlo. Difu Cultural Center lapen dumra cases longri amayatum kapater pipon along Karbi Anglong Autonomous Council pentacharap chito dunpen Sonapur Badargog LP School patua klamalong nikeba pharman Karbi jutang kilun kekanase ke mate krung sai padopon. Bandorgog inglong ahawar bari bitung pen ingchoklong isi Karbi arong ane om kecho minta nangne arong sorkar avoreng longdunde phodunde sita kamke claim kachapaduk pen hemrit kaboche arong kove biti arpek dewak arong lapen chekarche pen hemrit kaboche arong hemrit lapen tangka poisa do olo pule pirthe kalilang Karbi pulote jutang jubata donangji pumunthi dampen Dumre Cassius Longri amai pen inglong arong Bandorgog along tere ingkoi rapli pen jangmi isi arni an nikep aparman Karbi jutang lunkan asike biponlo laso asike along Sonapur along ripen bangpli kep rapo atharia sami atum seke endun mate Charlie dunlo seke kepajut arni along pachiton dun pen jangmi isi arni seke ke en athare asami atum apan seke ke en angthek alo mate certificate hey hui pipa jirpon seke ke enabang puabang pia tumpen oso ke bai alun ritnong chingdi chong ka chingnang lapen hacha ke kan paklangpon seke kachekak amaya long difu jutang sai kam deputy director Himari Tokbi All India Radio alun sepo deuri rongpi Guwahati jutang klembang P Indrani Saikia Bisnu Teron Mirbadi along kachiparjan ahon sere atum chitong dunrinti People for People PFP lapan United Hill Development Organization UHDO atum PDC ke pen Hindi alam kaning jia khai lapan Bengali akhai theri thom kebra isiar ni Karbi Anglong onang popolam khamkhedun pen monsam ari simpensi chesong nangji pusi jangmi hiniar ni pherang ke anglo pachatakpon Difu ex UPDS Welfare Society sai hemalong ke pado pherangke amai along si laso alam hini asongja atum pherangke amai along pachitak ponlo alang litum kaning je atengke PD CK atum Hindi alam kaning je akhe la pen Bengali akhe Karbi Anglong pen damnang ji pu ke pen ke
Ladakh 6 schedule aron pen kithe Karbi Anglong along Monsama towar pen kachisong abang si kemeji jakong thurplut pen ke kemanga kam pachunun e March 31 তাৰিখৰ পিছত তেওঁবিলাক কাৰ্বি আংলং এৰি যাব লাগে বুলি কুইট নোটিছ দি পঠিয়াইছে সেইটোৰ কাৰণে আমি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলং এতিয়া শান্তি হৈ আছে আমি তেওঁবিলাকক পিডিচিকে ভাইবিলাকক আমি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙত বৰ্তমান শান্তি হৈ আছে এই কাৰণে ইয়াত যদি কিবা ধৰণৰ যদি ইয়াত ভায়োলেন্স হয় মাৰামাৰি হয় তেতিয়াহ'লে আমাৰ শান্তিটো ডিষ্টাৰ্ব হৈ যাব Priority Mount School along Phong Denga Charlie Bom also Jangmi Hiniarni 7 Mile Shift Mandira Thengno Difu Alang Roy along Ajurpo Tumpen Lang Kachinglu Dam Ahut Lang Jang Chok Pusi Birta Long Pon Priority Mount School Penchurpo Bang Troxy Lang Kachinglu Dam Chiaphan 7 Mile Shift Mandira Thengno Difu Alang Roy along Lang Kachinglu Dam Chiaphan Adap Troxy Rachiti Mapor Malom Lang Roy Chondamlo Ajurpo Atum Lang Kachinglu Arong Kedo Thekdun Long Pen Lang Kebek Thekte Phong Deng Kapor Hi Bom Rajib Terangpu Ninkan Crazy Au Suta Lang Chondun Plunglo Rajib Lang Kachang Lopu Ajurpo Atum Chini Dun Pen Ke Endun Chiaphan Bor Ilo Sita Difu Alang Roy Alang Ketea Jok Rajib Aphan Lang Anatu Pondetlo Sedeng Terang Arong Asor Lang Roy Sun Paksi Rajib Aphan Kiria Sai Klem Pondo Sita Birta Ketok Ahut Anke Kelonga Birta Long Pon Pelang Council Colonial Long Non Hedrong Kikim Pontang CEM Boha Ita Apai Song Jangmi Arni Men in Raiplin Akerenga Mohor Nepon Long Laso Apai Song Kang Rainon Pen Batai Hinilo Pusi Adungarai Kedo Tum Pen Birta Pachini Council Colonial Long CEM Saikam Aboha Keraikom Chenji Aphan Amlapati Pen Khorsing Terang Chikimoberi An Ita Apai Song Buisi Selamlo CEM Aboha Kikim Kapangjang Asonsi Apai Song Abang Ta Kibui Ka Selam Abolon Kipiji Aphan Engineer Hemai Atum Sai Amo Chipari Deng Ponlo Bonta Selam Det Ingrai Det Ajok Council Colony Along Keduame Kara to Manghu Pronglo Pusi Ningjirinti Jangmi Arni Laso Apai Song Kangrai Mek Hini Pen Ketek Long Atum Saikam Saipu Engineer Atum Aphan Akam Lapen Ketek Te Aputak Ning Kibi Kedo Alam Ningje Birta Bangkalapon sa Kangton Iglo Lang Iwam Nakat News Channel Dumithagme Kurang Tu